แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถที่จะลองเข้าไป create new ลูกค้าก็ได้นะคะแล้วก็ลองเล่นดูมันจะไม่เอฟเฟกต์ต่อฐาน Data จริงของเรานะคะในเซสชันของการเทรนนิ่งนี้นะคะครับฐานข้อมูลลูกค้าไม่ได้คล้ายๆ QED นะแต่ว่าไอชิปเวียชิปเวอร์อะไรนี่เดี๋ยวค่อยให้ทาง MIS เขาอีดิทว่าจะขนส่งอะไร แล้วเราก็สามารถเลือกได้ แล้วไอ้ตรงเซตเมนต์น่ะมันไม่ออโต้ตามลูกค้าค่ะอะไรสเต็ปนี้ เซตเมนต์ลูกค้า customer เซตเมนต์นะ อ๋อ default ครับ auto เขา default บอกให้เลือก ไม่เลือกได้ แต่ว่ามันจะมี auto default ก่อน อ๋อตอนที่เฉยๆนี่ตอนที่ เขียนกับเขา แต่ตอนเรา อันนี้ไว้ใช้สำหรับ edit ใช่ไหมใคร edit ได้โดยที่เข้า เซลล์ เซลล์แล้วเข้าไม่ได้ ไปเซ็ตโหลดต้องไปแก้ไขเรื่องโลใหม่อีกเพราะว่าโลนี่ก็น่าจะยังไม่อัปเดต เราไม่ได้อัปเดต ส จำน รุ ว ป น customer segment เพราะ ที่ เซล เขา ล์ ตามลูก ไม่ ค้า ต้องเข้ามาเตอร์อีเมล Okay. โอเค Okay, and then down below, when you scroll down, you will see there are tabs or sub-tabs inside the customer. Relationship pertains to the contact persons, so you can just create new contacts from here. Communication, if you have any emails from NetSuite to your customers, it will be recorded here. So you have an email thread to be saved inside NetSuite. And then there's also the addresses, which is very important for billing and shipping. So you will have one default shipping and one default billing address. Okay? If you need more addresses, you can click this pencil icon, okay? And you can fill out the necessary information. Please take note that for printing, you can fill out address 1 up to 3 until zip and tax number. Okay? So you can fill out these addresses. So let me just try and put a sample. This is my address line 1. This is my address line 2, for example. Then this is street, city, state, zip, and then tax number. Okay. And then the branch code as well. Okay. This is important for tax purposes. Okay. So it's important to key in. So you will notice that it will automatically get whatever you have selected, and you can change your default billing addresses to here. Let's say you want this to be your default. So it will untick this one and it will set as default for this. So that's how you maintain addresses. Okay. So let me just put back first the original. Under sales, you will see all related sales orders. Later on, if we use this customer for sales transactions, you will see the records in this customer record. Marketing, we don't need. For financials, this is for finance department, of course. They have to select the default receivables account, make sure that this is correct, whether trade, non-trade, etc. Primary currency is here, okay? And then payment terms. So it's important. And then of course, credit limit. Later, I'll explain how credit limit or credit hold in NetSuite works. Okay? And then down below is the default with tax, VAT tax code. Okay? Alright. Sorry. Yes. That means we can also person they can see overdue balance and unbilled order for in this menu, right? Yes. ก็คือทุกคนก็น่าจะไปคลิกตรงลูกค้าเนี่ยก็สามารถดูได้ว่ามี overdue balance ไหมมีนู่นนั้นนี่มีเครดิตเท่าไหร่ and credit limit ก่อน Yes, credit limit. and credit limit and balance of credit limit Balance of credit limit, we have to create, we use another save search or a report to see what is the balance. sales person can see it Yeah. เลยทันแปลก่อน ค่ะก็ในส่วนของหน้าเมื่อสักครู่เนี้ยนะคะ
หน้าลูกค้า ใช่จะเป็นหน้าลูกค้าที่เราสามารถ create ลูกค้าได้นะคะ มันก็จะมีดีเทลให้เราเขียนหมดเลย ซึ่ง address ทั้งหมดที่เราใส่ไปเนี่ย มันจะส่งผลต่อการที่เราออก invoice แล้วก็ delivery แต่ว่าถามว่าเราสามารถเพิ่มได้ไหม เราสามารถที่จะเพิ่ม เพิ่มที่อยู่ address ได้นะคะ เพิ่มที่อยู่เข้าไปได้ เราสามารถที่จะเลือกตั้งค่าว่าอันไหนจะเป็น default ของเราได้ด้วยนะคะ หรือลูกค้าสามารถมีหลายที่อยู่นะครับ มีหลาย billing address มีหลาย shipping address แล้วก็ใส่มันได้ แล้วก็เลือก default ได้นี่ Okay. And then tax registration number is also here. Have to fill out. Okay. So let me just save my customer record. And then another thing that you can do in the customer is to see its dashboard. When you look at this half circle, you can click it to see the customer dashboard. Meaning you're able to see the specific transactions for that particular customer. You can see what are the top 5 items for that particular customer. What are the activities for that customer. And yeah, so the balances are here. Yeah, so all the information. And also, there's a shortcuts link. Let's say you wanted to see what is my specific AR aging for finance team. You can just click this and see what are the outstanding balances for this customer. Also, you can, from here, you can start creating transactions. Let's say for this customer, you wanted to prepare sales quotation, enter sales orders, you can just make use of the dashboard. So there are a lot of ways to navigate in the system. It's not just simply memorizing the path of your where is enter sales quotation, where is something like that. You can always go inside the customer record and do it from here. ในส่วนของเมื่อกี้เนี่ยนะคะหน้าจอที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีโลโก้เล็กๆที่เขาชี้ให้ดูนะคะตรงส่วนนั้นเมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ยเราสามารถจะเห็นฐานข้อมูลของลูกค้าเราโดยละเอียดได้ทั้งหมดนะคะเราสามารถที่จะเห็นเครดิตเทอมที่จะโชว์ด้านซ้ายมือนะคะว่ามีเครดิตลิมิตอยู่เท่าไหร่นะคะซึ่งตรงทั้งหมดของหน้าจอเนี้ยสามารถที่เป็นไฮเปอร์ลิงก์ที่จะคลิกมาดูฐานลูกค้าได้ตลอด ใช่แล้วก็วิธีของOracle เนี่ยคือไม่ได้หมายความมันจะไม่เหมือน KDB ที่จะต้องเริ่มต้นจากขั้นตอน start จาก sale order เท่านั้นบางทีมันเริ่มต้นจากลูกค้าแล้วก็วนกลับเข้าไปสู่การสร้าง by validation by SO ได้ มีหลายวิธีการในการเวียนไปวนมานะครับไม่เหมือน KDB ที่ต้อง 1 2 3 เป๊ะ Okay. So if you want to go to the whole list of your customers, you can go to customers, lists, and then customers. Let's click that. So this is the whole list of your customers. Currently, you have about 6,100 customers. Okay, and the way you view it can still be customized. Let's say you don't want to see category because you don't use that field. We can remove that, okay, and just show what are the columns important for you. Okay? So like, for example, credit limit, you want to show from this list. So we can do that later. modify ได้นะครับแนวคอลัมน์พวกนี้ แล้วถ้าจะอะไรที่สำคัญก็ย้ายคอลัมน์ได้ เซลล์ทำเองได้เลยใช่ไหมคะ you can modify by individual user Yeah, yes, by individual you can also. And then from here, you will see you can actually download to Excel this list, PDF, or print this particular listing. Okay? And then you can also sort. You can just click maybe the ID. You want to sort by ID, just click the ID name. Or you want to sort by sales rep. This is the sales representative one, the first one. Okay? And then you will also see you have a drop down here because currently it's only showing me few listing, so I can further go to the other records. Okay? Yeah. Let's say by name, and then when I look at the record, so it will just be by name. And then you also have quick sort, which is what are the recently created customers or even recently modified customers, so you can see from here.
From this list, you can also add a column to see the date created if you want. Mm. So you know if this is a new customer or not. And then when you edit your view, so this listing view, you can also add filtering. So let's say you wanted to filter by location or by profit center, which is your profit center or sales division. Yeah, you can also have filtering for that. So later we will teach you how. So, but this is the default of NetSuite. This is the default listing. Okay. Any questions for customers? None? Let's try now to create new customer. Okay. Especially for those who will maintain the customer listing, please do a hands-on. Please try to create new customer. So everyone, let's just click on new customer. And then for the form, we have created Qt, okay, because you have more fields or more information that are needed. So we created a different form. When we say form, it's the presentation of the record. Okay? So customer ID will be system generated, but you can always assign different customer ID if you have a different naming convention. Okay? So you can untick auto and then type in your customer ID. I think you have a different numbering, right? 9 something. So you can maintain. And of course, system will not allow you if there's already duplicated numbers. So I'll just put this for my case. Yeah. You can put any. Please do a hands-on. Yeah, this is the perfect time for you to practice because after 2 weeks, it's already our go live. We will do actual transactions for them. Okay. So yeah, this is a ABC company. Sales representative. So let's say this. This. Then email, any phone number. Customer location, I'll just select. Profit center. What's this? Tractor. Via. Just example. Please try. ลองได้นะ And เชื่ then อแผนเข้าไม่ได้ on my address, I can ไม่ได้ create an address here from here. เข้าไม่ได้ ชื่อ เข้า เซ ไม่ ลล์ ได้ ค่ะ เข้าไม่ได้ ชื่อเซลล์อะเซลล์ถ้า customer หมายถึงเซลล์เข้าไม่ได้นะ ไว้สำหรับทางเอก็เป็น LMS คลียูนิตใช่ไหม นี่แหละmodify เขียนเกี่ยวกับเขียนมาตรงนี้ใช่ มองภาพรวมว่าในนั้นมันมีอะไรบ้างเนาะ เริ่มเป็นตัวเล่นเหมือนเดิม ใช่เปิดลูกค้าใหม่ก็โยเก็ตก่อนนะ แล้วเดี๋ยวทีม IVS เขาจะคีเอ็นนิวให้ For my financials. Payment terms is ว่าเช้าอยู่ แจ็คซื้ออะไรไปอ่ะติดลบบาทเลย เขาเป็นต้องติดตามหน้าต่อ ทำไมพี่เปิดชื่อแต่ออสแลม45 วัน 5 วัน รู้เรื่องไหมอะไรอะ หลอดไฟ รู้ซื้อไปทำไมลึก
ซื้อให้ลูกค้า คือใช้เอง ไม่ใช่เองซื้อให้ลูกค้านั่นแหละ แล้วทำไมลูกค้าไม่เปิดประตู ระวังนะแต่ ไม่เปิดประตูห้องยังไม่ได้เปิดไอ้นี่นะก็ซื้อไปให้ลูกค้าเทสเฉยๆค่ะโดนระวังนะ Do you have customers with multiple currency? Let's say you transact with them in Thailand baht, then sometimes in USD. Does that happen? no ใช้บัตรหรือมั้ง Only one Only one currency. currency, Only yes. one, okay. Just in case in the future, right, if you need to transact multiple currency for one customer, down below on the financials tab, you will see currencies. So my primary here is Thailand baht, but there are also cases when I transact with them in maybe USD, you can add it here. Yeah. Okay. And of course, our credit limit will always follow primary currency. So whatever amount that you key in for USD, it will convert to Thailand baht and compare to the credit limit. Okay. Yeah, just a heads up. So maybe for vendors, right, you have that scenario for multiple currencies, so you can also use that one. Okay. Then I'll just save my customer record. I hope everyone was able to create their customer or Not everyone. maintain it. For those who has access. Okay. Okay. And then another piece of master data that is needed for our sales transaction is of course the items. Okay. If we go to inventory, list, items, okay, it will open up the list of your items in the system. So you have 58,000 plus of items. There are some items that we will be using as a consultant. Opening item, we will use this for opening balances migration. Okay, so just ignore those items. Okay. For this list, I believe we created a different view for QT. Okay. So that you will have your supplier part number, brand, description, UOM, date created, and of course the pricing group, which is your product family. Okay. Family. Family, yes, the family. So you can browse your items. So we already migrated whatever that was given to us. Okay. So let's take a look at one item. Let's say this one. You can click the hyperlink, or if you know the item name or supplier part number, you can actually use the global search and open it up. Okay. So as a sales, I don't have any access to edit. I can only view the inventory items. So item name, display name, which we use as your manufacturing part number. We will further discuss the inventory part on Thursday, which is the warehouse management system. But of course, as sales, it's important to know these particular records. Okay. Unit of measure is here. Okay. And then down below, you have the brand. Okay. You have brand and product subfamilies, MTO, MTS, those information. Okay. Further down, you will see the locations. Okay. Please take note that we split your locations according to different purpose. You have borrow, claim, demo, damage. So we split your, I think you have 11 warehouses. And then we further split them according to the purpose. Okay. So that you only have one level. Sorry, Yeah, sure. back to the previous screen, back to the item list. Item list. Okay. Yes. The same question we can rearrange the column. Right? Yes, you can rearrange the columns. You can add some filtering. Okay. Currently, when you look at QT view,
this QT. Okay. We already have some filtering. Let's say you wanted to see a specific brand. You just type in ABB and then tab, press tab, and then I only have 54 records for ABB. So you will see all ABB. Okay. ค่ะก็ในส่วนของหน้านี้เนี่ยเวลาเราจะดูไอเทมมันให้เราเข้าไปที่แท็บหัวข้อของ inventory นะคะแต่ในส่วนของ sales department น่ะไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขอะไรได้นะคือดูได้อย่างเดียวนะคะก็คือเข้าไปที่ inventory แล้วก็เลือกไปที่ไอเทมนะคะมันก็จะขึ้น list รายการไอเทมของเราทั้งหมดขึ้นมา แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยถ้าเรารู้รหัสของสินค้าอยู่แล้ว เราสามารถเข้าไปใส่ในช่อง search ที่มันจะมีเครื่องหมาย search ให้นะคะก็จะขึ้นมาหลังจากเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะมีดีเทลของสินค้าทั้งหมดให้เราเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของด้านล่างจะเป็นว่าเลือกจาก inventory ไหนนะคะคลังไหน ซึ่งเขาก็ได้แบ่งแยกออกมาเป็นตามจุดประสงค์ของเราเช่นสินค้าเคลมสินค้าเปลี่ยนคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะล้อใน QED ไปก่อนนะ แล้วในอนาคตถ้าเรามีแผนจะยุบหรือจะทำให้มันง่ายขึ้นกว่านี้เราก็ค่อยไปเปลี่ยนนะครับตอนนี้มันก็จะคล้ายๆ QED นะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะเลือกสินค้าที่จะมาขายแล้วก็ต้องดูคลังด้วยว่าคลังนี้เซเลเบอร์หรือเปล่าที่ไหน And then you also have description. Okay. Again, always use percentage sign if you're not sure of the exact description. So let's say air terminal. So I wanted to see what are the items with air terminal. So it will just pull out those information. So you can make use of that. And FPN as well. We already have. But again, you can further add your filters according to your need. And the same with the customers, you can export to Excel, okay, or print it if you want. Alright, so going back to the inventory item, so this is under purchasing detail or purchasing tab. Scroll down to see your location. This is also where you will see on-hand quantities. Okay. On-hand, what is the total value, average cost, which is the same across all locations. Okay. It will be the same across all locations. Last purchase price is also here. And then when you further scroll to the right, you will see how much is committed or allocated. So, when we say quantity on order, it means you have purchase orders that are not yet received. When we say quantity committed, you have sales orders committed but not yet delivered. I'm not sure our salesperson can access this menu or not. No, not should know, right? Should not, right? Salesperson, this particular view.